Kita tengok kembali di awal ayat ini perumpamaan. Firstly tadi perumpamaan orang-orang kafir, orang-orang musyrik yang diseru oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada iman, diseru kepada al-haq, diseru kepada kebenaran. Perumpamaan mereka itu seperti bahaim, seperti binatang-binatang, seperti an'am, binatang ternak. Diseru oleh penggembalanya dengan suara yang lantang, yang kuat, tapi binatang-binatang ternak tersebut tidak mendengar kecuali hanya suara doa an-nida. Mendengar suara itu tetapi mereka tidak faham, tidak memahami dan tidak mengerti seruan tersebut. La yasma'u illa du'aan wa nida'a. Perumpamaan orang-orang kafir yang diseru oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ke jalan iman, ke jalan yang hak. Mereka itu seperti binatang ternak. Apabila diseru oleh penggembalanya, binatang-binatang ternak itu tidak mendengar kecuali hanya suara. Tapi apakah faham atau tidak binatang itu? Tidak faham. Nah, tengok Allah mengumpamakan keadaan orang kafir seperti binatang ternak, kal bahaim atau kal an'am. Kenapa? Kerana mereka tidak memahami sedikit pun, tidak mengerti sedikit pun makna seruan tersebut, sekalipun telinganya mendengar suara itu. Bagi orang kafir kenapa begitu? Kerana hati mereka telah fatubi'a ala qulubihim, Allah telah mengunci mati hati mereka, pendengaran mereka dan penglihatan mereka. Summun, bukmun, umyun. Itulah keadaan mereka. Allah telah menutup mati, mengunci mati hati mereka, pendengaran mereka. Dan wa ala absarihim ghishawah, pada mata mereka ada tutupan. Mereka tidak dapat melihat nurul hidayah. Mereka tidak dapat memahami sedikit pun kebaikan. Seperti mereka itu orang yang summun, orang yang tuli. La yasma'un, tidak mendengar apa-apa. Kemudian bukmun, la yantiqun, bisu, tidak boleh bercakap. Umyun, mereka buta. La yanzurun, tidak dapat melihat ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala, termasuk ayat-ayat kauniyah yang ada pada diri mereka sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Allah berfirman di dalam surah 51 ayat 21. Apa bunyi ayatnya? Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu, dan di dalam diri kamu itu, dalam penciptaan kamu ada ayat-ayat, bukti-bukti yang menunjukkan kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala, bukti-bukti yang menunjukkan kepada tauhidillah. Afala tubsirun, kenapa kamu tidak melihat? Kenapa kamu tidak memikirkan? Nah, orang-orang kufar
mereka sudah tidak memfungsikan deria as-sam'u wal basar wal fuad. Physically mereka ada telinga, mereka ada mata, mereka juga ada otak, tetapi mereka tidak menggunakan semuanya itu. Jadi diumpamakan oleh Allah seperti apa? Kal bahaim, kal an'am, balhum adallu di dalam ayat yang lain. Bahkan mereka lebih sesat. Saya selalu mengatakan dalam Al-Quran, kalau merujuk kepada manusia, Allah tidak menyebut yang fizikal, tidak menyebut uzunun atau ainun atau mukhun. Sebaliknya Allah menyebutnya as-sam'u wal basar wal fuad. Selalunya begitu. Ini menunjukkan bahawa agama ini mesti dita'aqqul, difahami, ditafahum, dita'allum, dipelajari. Oleh itu pada ayat sebelum ini, ayat 170, Allah menyelar, Allah menempelak orang-orang muqallidun, taqlidul a'ma fil aqidah. Mereka mengikut secara membuta tuli tradisi kebiasaan datuk nenek moyang mereka dalam akidah secara spesifik. Orang-orang yang macam itulah yang ditempelak, yang diselar oleh Allah di dalam ayat 170, dan ini sambungan pada ayat 170. Allah memberi kepada mereka pendengaran, penglihatan dan akal, tapi mereka tidak menggunakan semuanya itu. Matanya tidak digunakan untuk melihat ayatullah fil kaun, telinganya, pendengarannya tidak digunakan pakai untuk mendengar nidaur rahman, seruan Nabi, tidak digunakan untuk mendengar dakwah dan seruan para Nabi alaihi wassalatu wassalam. Kemudian akalnya tidak digunakan lit ta'aqqul wat tafahum, tidak digunakan untuk memahami dan mengerti seruan tersebut. So itu tempelak kepada al-muqallidun.